Assalamualaikum teman-teman, monggo Ibu Didik menerima pesanan paket ultah ya. Di sini ada cake potong, bisa request topping sesuka hati. Di sini juga ada cake ultah tema Tayo buttermilk fondant ini ya. Di sini juga ada cake sudut tema labubu seperti ini. Bisa juga request butterfly cake seperti ini, simple banget ya teman-teman. Ibu Didik juga menerima pesanan money tower seperti ini. Yang mau request parcel buah juga bisa ya, bisa request buahnya juga. Di sini Bu Dedek juga menyediakan snack jajan seperti ini. Jajan bisa request sesuka hati, bisa kasih ampau juga dalamnya ya teman-teman. Monggo Ibu Dedek siap melayani COD serta delivery sampai rumah nggih. Matur suwun.